Katuamiuna imaattoq 31. og 2. Katuamikartussaagama ilaa paasiniarlugu. Taava imaattoq tigusigama taava ippappiliama allaqqagami qanoq ilillunga ilaa nunarsuaq imaattoq vakaruni. Qanoq uanga annaanneqarsinnaanerlunga uanga humugama taava. Aap, qilaliarsinnaaniassagama. Taava imaattoruna paasiniarlugu immaqa ikiorsinnaaneraannga humujunnaartillunga. Jisu Kristus ikiussavaa? Aappi, Guutilu. Guutilu. Maria. Ee. Zacharias? Hello. Hello, it's Zacharias. Hi. Hello. Hi, Zaka. Hinnaajuna? Aa, ihho, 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 qangami. Ja. Ihho, hinnari, ja, soorunami ajunngilanga, illimmi? Aa, tassa ajunngikkaluarpunga. Ja. Imaattoruna, kisianni ullaaq bussiniinniullunga, taava pisuttuaruttorlunga aqquserngap sinaani. Aa, uu. Ujamisanningasortalik. Ja. Ihho, taavami. Taava qupinnguallaasarulorlunga soorlu nukissamik arlaannilluunniit piginnaanama arlaannik soorlu tunineqarlunga. Uu, taava soorlu nukiit piginnaasat soorlu qanoq ittut? Soorlu uanga ajugaqanngitsoq. Soorlu arlaannik qulaaninngaanniit soorlu aqunneqarlunga. Taava illit soorlu qulaaniillutit? Aa, ja, ja, taamatuusassuaq. Uu, kaa, taava sakkortungaarmat silaarutigaattarlutit. Ja. Aa, kaa. Ihho. Ilumut hinnariutiga. Hinnariutiga. Suna piviup? Aa. Oqartungaanni grimmiutiga. Ihho. Naa. Patsuunngajappakkit. Nå, taanna pisimasut eqqaaniaannarlugu ilinnut, taava sianilaaginnartunga. Ihho, ja. Qujanarmi sianertutit. Nipinnguit tusaarusullugu. Ihho, qangami. Ja, arlaatigulluunniit ila. Aappi. Taava, ja, tusaqqiinnarumaarpugut imaluunniit takoriasaanngikkut, naa? Ihho, aappi, aappi, soorunami, ja. Aappi. Bye. Bye. Ilumut ihho. Zacharias.